Naga taba mafum singda cookie singna sathok chasin tawbada Foothills Naga Coordinating Committee FNCC na matam kaktana thamliba athingba sida makhan Kanglatongbi Naga Forum na mapung fana sawatli haina fongdorakli Naga gi ahan laman singi mafamda safu pirakliba si akan mamongda yaningdaba fongdorakpaga loinana FNCC na taliba demand ahumda mapung fana sawatli hairaduna cookie singna propose tawriba Tiger Road hairiba si na koinana territorial identity bu sengdoknaba hotnabani Naga gi mafam singda kukilal holup singi su kem saba haibasi illegal oi hairaduna paktak nana popi pambi thaba asina yellow furup singi lamda socio environmental singnabani MKNF ki media and publicity nangasi thokpa cherolamana khudakta Naga gi mafam singda kukilal holup singi training center amadi su kem SARIBA sing SIDOKKADABANI namfu hafuda lam lausinba amadi Naga gi mafamda lambi semduna maming thonjinba lepkadabani loinana haplong Imphal National Highway da anoba su kem sing semgaliba si lepkadabani masina tungda irang thokhalakpa yai haina cheroladuna hairi